Nyob zoo, nyob zoo ntau hnub tshiab rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tuaj mus so ntoo yas, peb hlais yas txwm 14 hnub ces hnub no kuj yog hnub lawv yuav yas na yom. Ces kuv thiab kuv me kuv aib kuv phob thiab kuv tus noob xais peb sawv daws tuaj mus so ntoo yas na. Es nej nrog kuv mus saib peb cov ntoo yas seb puas muaj txab li cas rau li cas thiab na. Thiab thaum so tas seb lawv pem tsawg hnab na, es nrog kuv pab ua ke os. Kuv tuaj li ces kuv me nws twb so so, twb lawv ib kawg thiab ib qab hnab li no na. Neb kawm ne? Es zoo npaum twg? Zoo, zoo me cov lawm. Peb cov ntoo yas txhua no ntuj los los nag ces peb twb hlais tsis tau ntoo yas li kiag li thiab os. Hlais hlais qhov me me ntawm no xwb, yav ntuj los nag ces yog kev hlais kev huas yas thiab kev hlais kev huas rau qoob yom, ces tej thaum ces yus hlais tag nag tseem muab tsaug tag thiab ces yus sab sab kawg nkaus li thiab os. Hlais ntoo yas no kuj tsis qhov yooj yooj, kuj tsis qhov nyuaj nyuaj thiab na, tab sis mas yog tias thaum lub caij ntuj qhua na yom ces koj hlais npaum kuj tsis npaum cas thiab ho, tab sis yog tias caij ntuj nag no ces koj lawv huas nkaus nkaus xwb na, yog koj tsis huas ces nag muab tsaug tag ces koj hlais tau nag tsaug xwb na. Ces qhov no kuj yog peb twb so hab yus twb yuav tas pab me. Txhua no ib lub yas cas nab los? 9,000 los? Yog tej txuj ntuj los los nag ces ho nce siab lawm ne. Ces kuv yuav los pem so yas na, kuv tuaj lig lig ces kuv ob tug noob xais, kuv tus aib kuv tus noob xais nkawd twb so lawm leej kawg lawm. Ces kuv yuav npaj pem so ntoo yas lawm xwb os. Tuaj lig lig ces lawv twb so twb haj yuav tas thiab, ntoo yas los kuj tsis muaj pes tsawg tsob thiab ces tsawg tsawg xwb ces sawv daws ob peb leeg tuaj sib pab so tsuag tsuag kom tag ces hnub no yuav coj pem muag ces yuav nyob li cas los mam nyob na. Txhua no ces peb khwv khwv kawg nkaus kev hlais yas thiab kev los ua ib co ntoo yas tshiab na yom, ces ua liaj tag nrho xwb ces pauj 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 zog, kuv pauj zog tag twb pib los cog ntoo yas thiab lauj, hlais yas thiab cog ntoo yas thiab xov laj kab thiab ntawd mas ua sab kawg nkaus li thiab tsis tau so li na. Ces nrog kuv mus, peb mus so ntoo yas thiab peb mus saib peb cov ntoo yas seb puas muaj txab, puas muaj txab li cas rau li cas na yom, es nrog kuv pab ua ke cov phooj ywg saib sawv daws. Es nce nce tuaj puag hauv no los na, kuv tus aib twb es ib kawm los ntxiv ces twb peb kawm na. Ib kawm yas no ces yeej pab mas li 60 lub tej ntawd na, ib kawm yas hnyav hnyav no na. Ces nce toj heev los, nce toj tiag tiag. Es yog ntoo yas es nce toj los no ces sab heev na. Tab yuav los pais xwb. Ces kuv yuav pais so ntoo yas pais puag tom ub tom no, kuv me tias kom kuv mus es kuv phaub dab tsi khub ntoo yas na yom, ces kuv yuav mus es phaub khub ntoo yas na. Ob, tsis nyob qhov twg li. Phov, koj kuj tau puv Phov? Koj kuj tau puv? Nyob pem no tog. Nws rau yas loj loj no, ces kuv yuav so lub yas no. Muaj tej co ces lawv au dab tsi, lawv au pa tshum au pa lej no, tab sis mas kuv npam yooj yim ces kuv rho tes los xwb, tes thiaj li yooj yim na. Ces koj dawj kiag dawj kiag hauv pas ces koj tsum laib tshum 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 ntev tshum ntau ces kuj tsis siv sij hawm na yom, ces tes kiag xwb twb tsuag ces thiaj laib mus tsev sai na. Ces nyob qhov no tos kuv phob ev, kuv phob nqa kuv phob khub Nuj Yas tuaj kuv tso kuv mam nqa pais na. Ces nyob tos kuv phob ib pliag tso, phob tseem mus so puag tod ces tos kuv phob los so kuv mam li ev kuv phob kawm Nuj Yas kuv ho mam mus so puag tom ub tod pais ces kuv mam ev pais puag saum tsev saud na. Phob los ntim rau kuv ev lawm xwb. Phob es twb so so lawm ib khub ces phob ntim kuv ev phob ho mam mus so. Kuv ev ces kuv mus so puag tom ub tod xwb na. Kuv pais so puag tom ub tom no xwb na, yam kuv phob lub khub me me aiv xwb ces kuv phob ntim lawm tsawg tsawg ces kuv ev lub kawm loj loj ces kuv yuav pais so puag tom ub tom no. Tsuas tab tom ces kuv lem mus so, yog so pem no ne, mus so pem no. Tam sim no ces kuv so lawm ib kawm Nuj Yas ntau ntau li no na, ces kuv yuav ev los pais tso puag saum tiaj no ces ib pliag kuv me mam los ntim xwb os. Ntau thiab hnyav hnyav tshaj plaws li os Nuj Yas no na. Ib yam nws muaj muaj dej ces nws xwb xwb dej na yom, ces nws hnyav heev na. Ev nce toj ces sab tiag tiag. Pais puag saum tiaj saum no ces mam ev tuaj pais tso puag saum tiaj saum no ces mam li rov qab tuaj so dua. Sab tiag tiag li os, ev nce toj na. No ces kuv ev los txog na, ev kawm hlob loj los no ces kuv yuav muab hliv xwb. Hnyav tiag tiag li na, ntshe kawm loj li no na. Sau tas koj na. Ces peb sau tas na, peb los sau daim thib ob tim cov teb ntoo mov tim no. Ces kuv me tab tom ev ib kawm puag nram ub los. Peb kuj laib ntau kawg thiab ntsaum no mas, laib ntau kawg tab sis mas ces coj pem muag tsheb laib ib hnab ob hnab xwb os. No ntuj los los nag ces twb tsis laib hlais ntoo ya. Me koj puas sab? Txog no koj cov ntoo tsis laib ya li no, koj tsis rau siab hlais puas yog? Kuv me sab sab, kuv me ntsej muag daj tag li. Laus thiab ces khwv ntsej muag daj tag li. Kuv me yuav los npaj ntim xwb. Los ntim rau lub hnab loj loj no ces seb ntim seb lab pes tsawg hnab tau pab mas. Ces kuv yuav dawj rau mas kuv me ntim, sib pab dawj tsuag coj pem muag, ces lawv nyiaj noj qhov piaj. nrhiav tsheb tuaj thauj mas. Tsis lawv tuaj li thiab. Peb cia npua tsis thauj os. Lawv twb tsis kam tsav npua tuaj thauj ne. Tsis kam tsav lawm. Tsheb mus ua tau, yog yuav ua mas tau muab kho dua. Nws tes tib tib hauv thiab ces kev los phem thiab ces nws piam tag, nws qhaj piam tag tub tsav lawm. Tau muab kho muab kho. Los twb los ntau, los twb los. Peb yog xub neb, cov kheej thiab cov ntau sav los. Cov ntau tiam sis ho tsis laib ntau thiab. Ntoo twb tsis tau xoo, yuav tu tab los tsis tu tab. Tam no ces kuv me ntim lawm ib hnab lawm na, ces yuav npaj los coj pem muag lawm xwb os. Peb cov ntoo yas xub no ntuj los los nag kawg tsis laib hlais thiab, nag muab tsaug tsaug ob peb tsiam ces twb tsis laib li os. Txawm me me aim xwb los yog yus lub peev xwm lawm na, ces coj pem muag li no lawm xwb ces peb mam li sib ntsib rau lwm daim video thiab. Lwm zaus yog tias kuv tuaj hlais los kuv mam li yeem rau nej saib dua. Mam li noj qab nyob zoo rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus.